Pasi Berta Tepi Arjuita. Tengara lang solong idaw na hembe kulit. At Roson Teron Dong Jungpen, Jingbiri Timung Arong Hilltop English School Kimi Kangkung. Patumi Balikot Harlong Kimi ang Day Winter Football Championship ang Dungkiti. 5 number Rongkhang constituency arlo Chengbiri Timung Arong along Timbi principal Aturson Teron Kabor Ipenajok Chengbiri Hawarlo Toklang amo kapaching Purponji apan Hilltop English School pu school kimi pangnipon lo school kimi kang pupon ama along Mohis Ronghalang aluhisar po man pen chetong gunsi bangso schooling pudun Anparta 24 plus song pen cleared up terang pisitame chetong dun Pinpur me Chengbiri Hawar lake Rongkhang constituency arlo kapapinay Hawarlo Rong sa pipen kahiloving adjoini osomartum Luka Charlie G Awar Saive Athe Sarkar School le dopuway pit sitame kethan kapang kruwe ajok usuma tum toklang amu anatu papihup khangjang bon sitame Aturson Teron pen munti par 6 Chengbiri along school kimi kangpu lake hadak kaboche ponararatum toklang anatu kethedung ka kerap kelong ponjiang theklo Wothat Langso Police Station ang kang patumining ve por phai ke ba por malam Duaramla constituency arlo Tengara langso rong phara rong along inut pin po sarthe hemari rong phar hem me chopidet bangso kopai ke lang no me ke chodet ahut penang an hormu hortar kana hogdun sonsi bijoni sok morning koirapho la penalang litum kenang sot kachibi alo mate documents hai hoyan ta me chopi pon et pusi alang litum pen phan pon sita munit bangke jogdon chit Sita doa na hormu hortar abang ke pajok dun un edet lo puta alang litumpen thanpon hem mekecho adi malong tong sekot pen MAC Prabhat Chandra taro humri damsi hadak kisung ke phobek abang phophan non namat ke doalong jephan tin lapen kecho hormu hai hoi ke rapajir pon popusi alang lilam chakpi pon wothat lang supen rojen ronghang news first Karbianglong Adun thua purun bang kep atum abang phubang phi atum aphan mega kisu pen operation longji aphan greaters dongkamukam press union atum ERC hospital nogong an atumi pali pon tanglo pusi GDPU amai phu livingstone be pachini pon kedam tang arkoi ni phaing koraner kep arni dongkamukam rong sopi along GDPU pen ake joy pen mega kisu atum aphan kelang padopon si kadukawe bang harogi thomra bang pokep so se arada atum aphan mega kisu langpon labang suang bong bang trok kep so se arada tum chosma pen chot ke me un e u ajoini operation ji aphan doctor atum pen than pachini pon labang so tengsi bang kep atum aphan ame kerak dam ji aphan puthot ERC hospital nogong an GDPU pen patir PC ponlo kewang journey ang bong setame GDPU pen kenang sot rat asai ke claim pon bom ji aphan chisik ding lo pusi GDPU dun mai phu Gurmukh Singh lapen chunbang British ronghang atum than pachini pon Khatkati Police Station ang kang Gotom Basti National Highway 39 along ke do Setis parking along Pasangkok jangtua truck gari major dead RG dingklu pen labang so jangtu kang thang akam claim bom sita koson pentong lasona sai claim dampon lo ne lake manghum me pusi ong dunga ratatum chathan pon Ratatum pen pachini pon ateng kulote Setis bua bang pu RG dingklu pen jangtu kang thang duna sai claim dam bom lo lapen non pen phongthom lo parking adi malong me ke chomate jangtua truck me ke chom puta ratatum chathan pon Lasi law and order tum lasona sai ke pa claim nong le de jia phan tuning ripon athete bokterata hemdo phere me jangtua truck pasang OTT ajok lahaya kam ke claim trading license ta ave lahaya parking along lasi Karbianglong Autonomous Council kachari ke theki dinga tumta kelang dun chari nang ji kenang sot thetan puta ong dunga ratatum chathan pon Sangti Hidi Sport Club atum patir PC Balipathar Higher Secondary School Pathua Klamalong Karlitang Borsing ti chikemo amen pen kedamtang arkoi ni phaing koi rapli arni pen kapathu tengsi atumi angdung kiti pathu ponlo hanjang langso FC pen dilai FC atum angbongsi angdung kiti pathu chedan pathu kithek chedai koi ajok try breaker pen goal EC pen hanjang langso FC atum si chepahai pon ke hai anong e EM Jagat Singh ingti abong Joy Babu ingti arideng pen si pajir pon lapen runner up barim BSA mai phu kison be arideng pen si pajir dun
Best player Budhesor Kro Dilai FC Chepalong Pon. High score Sarjeng Rongphar Romesh Singnar Nihangdon Suri Hawaramai. Best goalkeeper Roland Kro Adventure FC Pinikapathu Kecheng Pen Kijut referee Moheswar Togbi Pensi Mesen Pen Ingsaidun.